Wale heli mzidjuwao si wandru ridjihundra harumwa entsi ya Farantsa, hususwan harumwa ye Côte d'Azur hunu mdjini Nice, ngarishemezao hadji kuu ya ze taabu ikao ngazidjiriwo harumwa entsi yahatru. Ukaya kartsi radhi na ze ndrongoo zidjiriwo. Ngarandzao ye demokrasi yavumbulwa kangiyo Komori, iredjei Komori, ngarandzao liberté, ngarandzao ema journaliste ikao wafungwa, wafungulwa, udjo handza tsena wadjao ema wandru wa politique wa Komori wafungwa, pvatsina ka warende, wafungulwa. Izo ndizo ndrongoo ikao ngarizitsahao, e amani harumwa entsi yahatru. Ewa, pvanu unamba ngasi harumwa omdji wa Nice. Ebe ngesi wa Nice tsasi ridja pvanu. Ridja pvanu usiku wa leo, ridjeri ngamwona watowana wanu nda ori waniliyao, sha ze zatru zisa zipviri. Ebe nge ladhima ridje pvanu, ridjeri wanile wana wanu. Wahundre liberté yahao, mawu wadjo sa Komori. Mawu wesa Komori wadjoka, e Komori ngiyo sawa na Farantsa. Ebe nge wanda ori watsashiyao. Ela vinu ziwafikiri. E mana ramba liberté, hane mndru yahundre ze ndrongoo zahe yadjuwa yadjitamke. Ha nafasi, pvatsina tambuha pambushini, hauha. Mais tu peux parler fort. Yahamu ngehisao, ubahu yahamu nganisao. Yapvo lazimu ristehilane, haina mndru wa msane, sotahe, ama wafanye mambo. Marahaba. Malanga, si wanu kwasi, masena, wa Komori, ngwadjao, djeri tsanganyiri pvanu, hafanya, kuhumia, hafanya, muhanisa, Pvanu mwaka mdjizwa ni ziru, pvanu mwaka mla umsiri, yo nyanga. Ayi, kengwa zo kutorongoa. Zo kumze sha, tsatsi pvanu. Eshele. Ikao pvatsi siasa wangarandzo libération yahe ntsi. Basi. De liberté. Aïe. Awe kari sari nikiwe amdu karo ya toro. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. أبو أمان. سلام، الحمد لله. السلام عليكم. عليكم السلام، mon grand chef. Mon grand chef. Inde chef hangu hale, shaba. Est-ce que t'es en direct ? Oui. Nasi obligé ripvitse. Hama ande hilo mzigo wao, kanuni wa Komori sasa ni kama nyama nusu leo. Ili ridjeri laani eze ndrongoo ikao ngazidjiriwo harumwa yentsi yahatru. Songogo ikao ngaridjuwa hasi pia ukaya. Abu Jalo kazi warugua. Ah, no, si. Na wadjiriwo ndrongoo mbi harumwa yentsi yahatru ikao si wa ngarilaani eze ndrongoo izo. Ngarandzao, ngarandzao liberté. Ngarandzao démocratie, ngarandzao hale mndru yakane e place yahahe, yalodjuwa ukaya mimi Mkomori, hale mndru yadjura o, yadjirima shefu yakaya Komori. We journaliste ndo wewe, we journaliste. Shasha nyongo, shasha nyongo. Mi Mkomori ndio pvanu, mi si journaliste. Yanu ngarishemezao, haina mndru ikao shemeleza demokrasi, ili yadje yasaidie ze ndrongoo zinu, ili rihundre amani harumwa entsi yahatru. Wale, wadjohandza, wadjohandza, kama wamsouja, wale, tsi hanebana, Nasi. Wa ma journaliste, ni wananyasi, walo na ndrongoo za uhamba. Harumwa yentsi, hayina wakati watsorenga wafungwa. Pvenge sisi, nasi pvanu leo, ridje rambe, hadjiku, ukaya karitsukubali, ndizo Azali yafanyao harumwa yentsi. Wale Komori yahatru sontsi. Komori ile ntsi ya famille ndzima. Zaheze famille, zahe masiwa ya Omane, apvo nge hayina mwana Mkomori, ulo na za uhamba, ngena haki ya uhamba, pvatsina hukaya yariye mba ndrongo. Apvo nge kwezi watukufu, ridje rionane pvanu leo, kartsi pvanu ya uhimiliya mndru fulani hau fulani. Ngasi pvanu ya usherehi, ya wesheleza Wakomori haina mahala waliyo, rawalo pvontsi dju, rawalo pvondze, riwambiye ukaya, non, ça suffit, les Comores doivent être libérés. Nalawe. Nalawe. En français, le message en français. Moi, je dirais tout simplement, en ce qui concerne les arrestations arbitraires qui se mènent au pays, aux Comores aujourd'hui, nous disons halte aux arrestations arbitraires. Nous disons haut et fort, libérez les prisonniers politiques, libérez les journalistes, libérez les enfants des Comores que vous gardez en prison arbitrairement. Donc nous sommes là aujourd'hui pour dire encore une fois, haut et fort, que nous n'acceptons pas. Voilà, nous sommes là nombreux et nous rappelons à Azali, le président des Comores, que nous sommes là et nous serons encore là jusqu'à tout soit réglé. Maintenant, je vous demande, s'il vous plaît, qu'on aille vers la place Garibaldi, tous ensemble. Nalawe. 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 Non à la dictature aux Comores ! Non à la dictature aux Comores ! Non à la dictature aux Comores ! Azali ! Azali ! Démocratie ! Démocratie ! Liberté ! Liberté ! Kiki ! Azali ! Non à la dictature aux Comores ! Exprimer leurs opinions. Manifeste contre la dictature. Si on est là aujourd'hui, mes chers amis, c'est pour la bonne cause. La Réunion et Mayotte aussi, et nous sommes aujourd'hui ensemble avec nos amis qui sont à Ntsoudjini aujourd'hui. Parce que comment, si on est là aujourd'hui, on manifeste ici en France, en France, c'est parce que Montre-nous ce message, c'est très important pour nous. Ce message pour la diaspora.